Tuni 28 October 2021 ahin Keengphai lam zuan ding ah Phai Pastorate Choir member khenkhatte tawh kalsuan dok ding ka hiu. La zil ding tuni Thursday zan a pat ahin la zil ding ka hiu a, tu hi Ditokcherra ka um ua, a zaw phat leh gari lawite hung khawm intin uh, Keengphai lam zuan ding ka hiu. Keengphai hin khawmpi tarik 30, 31 ah um ding ahi. Zia ma chun Phai Pastorate Choirte la zil ding ah kisingsa ka hi ziak un a hun ma a tung ding ah tuni ni nga ni ahin chia ding kisa ka hiu. Tu hi Gamnuam Biakin lam zuan a chia ka hiu, lawite tawh kimutua ding ah Keengphai lam zuan ding gari. Tu hi Keengphai lam zuan ding ah van gari sung ah siam lai tawh koi lawite hin hi ka choir memberteu nungak tawmcha, pawsal tampi ka hiu. Lampi haksa thim ding dan ahi. Lawite hi van siam a buai a buai ing hiu tu hi. La tha nuam e Keengphai chia di hi. Tha nuam ma ma e, ahinla lampi tu chan a hin tu he dan in, tu he dan in haksa deu in ki ti na um a. Nau hi Gamnuam ahi a, zia tak pat hi kipan dok ding ka hi ta va, ka bêk deu leh ka siam zo ta va. Vang vang kisa ma chan ding ka hi. Tu hi Zoar ka tung tau a, Zoar a pat hi Disama chia theng kit ding hiu. Gari hi full load ahi. Tai dukan ei thil neu kha khat vak chawn tin u lawite hi. Disama ka tung tau, tak pat ahi Keengphai, zia lampi lam hi keng awl awl a chia thei di. Vante vak sua thai tiu. Pat hi Keengphai dakkal khat leh kimvel ngaina lai mai thei. Keengphai lampi pêtna, zia thang lam hi Lalzal lam chiana hi, zia sak lam hi khawmpi umna ding Keengphai lam zotna ahi ta. Ka la sak khawmpi nu kha hi, zak cha thim e. Gam lak ngawn hi tai tu hi. Pasalte hi nung lam ah umna lai ahiu a. La um dan hi, lampi la um dan hi zan a chia ngamna di hilo e. Thi thalak ahi ngai ta hi. Lampi chu vak en ti a mu lawm lawm mai. Hei ha. Gova lak ai, gova lak. En u. Khua hi gam a gamla nalai tak pat ahile. He ban ban in va lai tiu a nal thei talua gofung lak haw hi. A cool thei lampi haw hi. Kengphai chu i tung vang tau e. Tung vang nailo maw? Hi, a lampite hi a nal talua. Video ka vak lâk uh ahi. Hi leilawn hi haw phei ngai hi. Hanging bridge. Cheu, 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 cheu. Lei neucha kidaw ahi. Lui lian tak ahi. A si kawng khu a lui zawk hi, a lui zawk hi haw theina ding dinmun le um talo ahi. Haw thei ding gual hi talo ahi a lui hi. Hi lei hi lau a lau um ahi. Sâng a sâng. Lei chung ah party mang a tau lawite hi. Pawsalte le hung tung pan pan ahi tau. A dang. Dang. Ka Pastor Peter. Sak. Lampi danger thei tak dan hi suang lak ngawn hi tai tu hi. Dan a kha go lak, thing lak, tu hi suang lak. Suang kuluk lak. Ka nung lam a hungte hi. Thing haw let thei tak dan hi. Vak en teu. Mi chu khawmpi chia di leh National Highway vel a gari kithol a. Eihaw highway hi la. Hei ha. Suang lak highway hi. Zawt hak tho e. The Suang Highway hi la zawt hak tho e. La pawl member tawm ngai tak takte hi. Lam hi a to bep lei ta puai. A kitung hiang a tai. A thau deute vang chu tak vel ei kidawl lo dei. A khawsung kilut pan te, thinggai le, thinggai kung tam dan hi. A khawsung bep hilo a, khawngai te. I lam hi le vak lai tiu lo. Thingtang lo. E hu tang. Ana le, scenario le. Gamthak khawmpi umna ding Kengphai khua ka tung ham ham ta. Tangval haw lim la di le bawl pek pek tam tho na hu. Lim ei la mek di. Hai. Hoi. Very, very hoi. Hi hi Kengphai khawsung. Kengphai khawsung. Ka tung ham ham tau. Ka tung ham ham tau. Hi ka nu khu nungak Lalnunhoi. Ka la sak khawmpi nu kha. Gamthak khawmpi zuan zosia tu hi photo session nei di kisa ka hiu. Upa pa in ka tung tau tu hi tak mun ei zin hawm ding ahiu a. Chawmkhat vak kichawl ka tin a zaw ta le tunna in chiat uh zuan ding ka hi tau. Khoi la mêl teu chu en tiu. A tha chawl le cha. Chawl bek bek lo ha. Chawl talu. Tu la mêl teu chu awl phat pua val ling a lam la mêl teu hi. Lawm lawm. Hi a khonei pa. Kengphai lui khuk ahi. Tu ka umna mun uh hi khawmpi sung ah zan hun nop tak ah ka mat sekna mun uh, ka giakna mun uh ahi. Tu chung a dingin vlog chu chan chun hun sak phot tai tin u. Entute zosia chung in kipâk thu ka hung gen.